Thwi yagulo phono tabu social media o bari markeno viral tongtai bo thwi yagulo phono koyekjona lukurok bin bagi comment sitra eba bin bagi comment hamya khalika tai bin bagi comment sitra eba comment hamya khalika bo thwi yagulo phono jodi noro kaham hamya saimano busungke video no paisa jorana dekhe noro kaham ke bujikla ta jodi noro an video nai sajak tongkha ba an video no like khare di tai channel subscribe khanya tapokdi henke noro screen na o bari ni photo nungma khana o bari ni mung kha ili debbarma bini umor eba age sangka 34 eba 35 eba 36 মানে ও তিনটানি বিসিং যেবো কাইসে ওংমানো বিনি এজ তাই লাইট থাংনাই সাল 14 আগস্ট এবা 14 আগস্ট ni horo borok dol kaisa hotel party attend khaina thanga a party paimani yagulo nogo kifil furu bo bini sala dol bai bike kai nogo kifil ka a bini a sala dol borok srani simno dol kaisa inge bo bini a sala dol bai bike kai nogo kifil furu lama atom saka bo mane bike sakni kalai flyover tola kalai kata bike to accident nge bike solini tongo mane o bike soli jagono bo bike sakni kalai flyover tola kalai kheta mane kalai ma pore bo direct theke aboto saimia to bono hospital IGM hospital talangkhana doctor sairaka je bo o naitok sungsona yakar thanga eba thei thanga tai bini syllabus khorsa tongo aunarok thino khanaka bini syllabus khorsa tongo 2 bochor tai bo kaijak tai bini bwsai job khayo bini bwsai mungka Thomas debbarma tai o je bini do je bike changlai bini mungka Ajit debbarma tai o je beri thene bobo pora paijak lo pori paijak tophono job maya kota tabo men kokho omos je bo thwi yagulo phono tangai kebama lukurok bini bagi comment sitra khaikya eba bini bagi kok khamerok salaikya engke kokho omos je bo khorsa kaijak tei bahike amsuk mane bike amsuk sikili haike tongman hanai no kebama borok bono sajak liya bahike bsamasani buma tei oma hai tongmung tong hanai bono kebama borok sajak liya tai comment salaika je thikno tongo oma hai bari sinalok thainani nango kaijak tei tongna rangya bsa masani buma tei dress naila dress felix sinal jatre pot salaika ta engke tabo ar missing koyekta comment norno porikhanarno bisi hor nijini sala khibi waijake ateno ongnai thik tongo party all night taibo kebamo comment tong aborong nang porna thalia tamni ke abo mane pori thogya mane family baksabo khana thogya amhaika tai je thai thangja borongno abono to kifili tumya bad je nokni borok family members jati gusti boroni khao khaksamar to kusuk saka tongnai rok tai o je thai thangnai borokni folana bo santi ro to kusuk saka tongnai rok jotono hor kaham ba evening to good evening no emne to khorbong to ka hor kam hoisna engkai tabo update na pemeka bose jate je accident ngi thimani sini bukhok mane bukhok eli debbarma flyover no baklai bike ni kalai thika bike choli jago kalai thika angka bike changlai kha Ajit debbarma bobo bini bsaya borong kaisa angko mane bono kuno paisa sana hani thanglai program rok tongna angka sana hani thanglai mani sana hani thangman jago borong saya koi phaikya saya koi phaipro phirok borong hangkai প্রায় হরনি 11টা 11:30 হাইটি গিব ফ্লাইওভার মানে বাইক চলি যাগনো বকলাই ঠিকা তা হাঙ্কাই বিনি অঙ্ক মানে বিনি রোগ মানে তামছানাই বিনি ব্লাড প্রেসার কিসা দং হনি খরাবো বুরি মানে এলিডিয়া কোনসে থিনা যা হাঙ্কাই বিনি বসা খরকসা দং সলা 2 বছরনি হাঙ্কা ব্ল্যাকে খাইরামসিতা ব সুপারি বাগান দং বিনি বসানি মংখা নাইতংদি বিনি kisah natural bini besarnya mungkin Thomas debbarma bini besar cakiri kai jonggo angkai je bukuk eli debbarma thanyai bobo loporiwi pajak cakiri mai kota angkai yawana nongna update na phaimani angkai nongo update naji khanadi kaham kai angkai bike thik ya angkai je borong kaisa angko hotelo sai heya ko phirokuro horni prai 11টা bahai rokna time angkai je bukuk eli debbarma ni je thanyani boys angka 35 ni 34 36 angka angkai bini besa 2 বছরনি tongo plaike khairok musinsa angkai je bike changnai bo saka bahai hinino bike choli phebro kalai thikani saka angka bini lo gisa lo ko pesa tongni saimano khanao angkai je abo plaike news viral dong ha mane gangma jagono saidong hangka bo kam ka kebo sayang tongbaga ingka non kisa update je mamani ang je bono sinilai je bini jati gusti abo hairabo kisi contact khaya koi mane je bini family member beyon mane bini je jati gusti borong ba kisa sinmono text khaya koi je thaima ma je nongno saidong angkai je thimani reason hangkai gangma borong no sungo sala ke tangi thia angka sala borong kuno bike accident singya kai sala bike thia ba bike accident ingya sudo bike choli
puro kalai si thiyo bo si kalai bo kalai kata bike ni kalai kengka thigeta flyover go gana wo okay je mani gotna ka je jaga no bo kalai kha jaga no thigya tapono bono a jaga to samia thigya nei ka tapon doctor tulangka ka IGM hospital tulangka tulang pora jaga doctor saireka thigya nei okay amno je bukok eli dewarma bokaisa lopo rijak pajak tak job maya ko angka bin busani mungkai thomas dewarma bokai chakri khaitongo angka bin busa 2 bosor ni tongo leke khareng musin ja thimani angkai je kama bor question sungmani ke obose bini je bike chalnai oji dewarma ka bin busaya do abo kaisa birong agini simi childhood friend ta mane srani sim borong sini lajak friend close friend ta awa haibaisi thangmani kaisa jaga chana hani thangai phira purusi awa hai gotnango bo bike ni siklai thiyo kon bike accident ngia yaman kama borok sungmani abono question abono answer kai norok jotno thaiman kana kai tinini news abono je bukuk eli dewarma bo je thimani kono borong accident ngi thiya sudo bike ni bike choli furu kalai si thiyo kai yaman ta kama borok saimia angkai je bukuk eli dewarma no bin bagi kama borok hamya comment khayom tinti khaymen amon tu yang sana musungo norong please awa hakita salaji bo kaisa porijak educated borok bo angko lopori pajak sakri maya ko bin busai ke thomas dewarma bo ke sakri khai tongo angka bin busa 2 bosor ni tongo borong sopari bagono tongo angkai bini age angkai bini boys angkai 35 ngi 34 ongana angkai borong horni gotna angkai je mani bike ni je klai thimani ke horni borong phira purusi thuyung ka bo horni 11ta 11:30 abo hairogong kana angkai norok jotno life mane je ang je saima mase sawo nongno ang bongni family mane bong gusti kisa sini jagrok bai tek khai je saima manta angkai je o bike chalnai bo bini busaya oji debarma da oji debarma saimia mungka kono baksa ka oji hini saw baksa ka oji din sawo je bike chalnai bo bini busaya bini busani mungke thomas debarma se je oji debarma bike chalnai ka bini close friend je childhood friend ta chirani sini friend borong sini lajak iya baisi angkai noro jotno bujibai khana ang je samani angkai norong kama borong sungo tangkai bike chalnai ke thia bike accident sing yaka bike thinya ba bo bike ni siklai thiyo angka bini kisa low pressure mane angko sorry bo kisa tongo mohai tongo samen angko kisa khnaka angkai amon tinya angai rok mano haike pono angai mano angkai amta tinini update jotno hor kaham tei nongno kebo ang tabuk tebo communication khai tongo communication khai pore saimang khai nongno tese sai khna tanai jotno hor kaham Hekenaro o video srai nung makhana je Independence Day o se India flag no tisa kare BJP ni flag no tisa se borok celebrate khailo 15 August na noro wan suna sip je tabo phone sini India o bosok sia borok tongko norno saside je jaga India flag tisa celebrate khanya nango a jaga BJP ni flag tisa celebrate khayo ke borok bosok level ni butwa borok kana norok no wan suna la tai obisimia norok screen no photo no makhana je PM Modi देश नि प्राइम मिनिस्टर सुरु से मिस्टेक खाइजाक जे जगह इंडिया नि फ्लैग यूज खाने नांगो बवा जगह आयरलैंड नि फ्लैग से यूज खाइसे उनका नरो वान सुनाइ से दे प्राइम मिनिस्टर से माय मिस्टेक कटर खाइतो उनके अ चिकन मिकन टुन्या मुन्या बरक बा खाइसिनेन ब्लाय बिनि सिचरो बा हेडी बा जे मास्टर से साया खाइतो को स्टूडेंट मा सायन खाइसिने हेडा हनके नरो ताम साना बसो अमा हे बरम बागै कमेन्ट साइमन हनके तिनिन बागै भिडियो आसनो जे नाइट टंगनाय रं हामबाय